Uummatikkut asasorujuukkit noqatikka. Morten inuup asanngitsoq. Tunniusserusuttoq asanninneq. Pakkusserusuttoq. Ikiuukkusuttoq. Morten qiimasuuvoq. Inoqatinnguanilu tamaasa asanninnermut tunerusuttuugai. Asanninnerujussuarmik tunisarpaanga nuannaarnermik inuuneq soorlu oqitsuara tunniuttarpaa pakkussinermini asanninnerujorujussuaq misigitittarpaa. Morten Broby, 88, Qeqertarsuaq. Qassinik taava ukioqarpit? 30. Qassinik qatannguteqarpit? Marluk. Angajoqqaatimmi? Anaanaga, ataaqqamma, ataata. Maalakkut quiarikillu. Qanoq eqqaamasarpiuk meeraanerit, suut eqqaasarpigit meeraanerni? Atumagallarama nuanneriartornikuugakkit aamma. Taavalu peqaqarlungalu aamma pinnga. Soorlu sulerisarnikuuvusi? Ingasarnikuuvugut assassorlungalu. Taavalu naaqataalinnginninni piliiliuvugut. Eqqaamaviuk qanoq sivisutigisumik? Maani ukiut tallimat. Taava sulerisarnikuuvusi tassani? Attuisarpunga. Taavalu ammariartortarlungalu kajortumuugunarpoq. Taanna kananiittoq. Qasunilaartarpoq kisianni kisimiittarama ilaatigut. Napparsimasoqaatitit sulisarpunga. Nuannarinikuuviuk? Suu. Meeqqat atuarfianni taava soorlu nuannarinerpaajunikuuiuk? Assassorneq nuannarisorujuuvoq. Suliortarnikuuvusi? Assigiinngitsuupput. Timersortarnikuuvimmi? Suu. Arsartarnikuuvunga. Utoqqasaanni træneriusarpunga. Qaqqaliami. Tassa oqaluttarpaatigut, taanna, qanoq iliornissatsinnut oqaluttarpaatigut taava naaluttarparput. Joo. Pikkorittorujuuvoq. Aallartilerpugut. Hej, tunaatiarluta! Hej, tunaatiarluta! Frispark! Frispark! Feriartarpunga ukuulluta. Sumut? Qasigiannguanullu. Ikamiunullu. Qanormaa. Ikamiunullu Saqqamut taamatut ingerlaartarpugut. Angalaartarlutalu aamma. Angalaaraangassi taava sunerusarpisi? Ingaasariartarpugut. Eqalunniarlutalu. Aalisariarlutalu. Pinialuttarpisi aamma? Suu. Soorlu suna? Saarulliit, puisit, oqaluullu. Illit aamma pisaqaqataasarpit? Suu. Pisaqataanikuuvunga. Puisimi. Qanoq ippa pisaqarpa? Ajunngilaq. Morten, meeraallungali kammannguara. Uanga Qeqertarsuarmut tikinnissannut Morten takunissaa qilanaariuaannarpara. Ukioq ataaseq peqanngittalernikuugama aasakkuinnaq tikittarlunga. Kammannguaralu maqaasisarpugut, ukioq ataaseq takuneq ajoratta. Takugaangatta takummaasarpugut assorujuk, sivisoorujummik qeqqasarpugut. Ilaanni kivikkuninga, uluakkut aparuninga, aneerujoorutta. Tassa kammannguaralu Maqaasisaratta. Qilanaarpunga Aasaru tikinnissannut takoqqinnissannut. Mortannguaq. Sulliviittarpunga qulininngaanniit. Sulerisoqartarpa sulli? Assigiinngitsuaq nivattarlutalu oqalunniartarpunga taama Danmarkimut. Aamma una assassartoriusartassi. Suu. Taava suliorrattarpisi? Ui, kusanaanikuusakka. Via bus. Illit suut assassarnerusarpigit? Taava ukua. Taavalu taanna. Akisit. Akisilertarpunga. Akisiliassakka ukua pingasut. Uku Jamin, uku Aningaasivik, uku Qaqorsaatip, Assaq, aamma uku. Aamma uku inganut ilitsivi. Manna suli nuannarisorujuara kisianni aamma. Tamaaniikkaangavit qanoq misigisimasat? Nuannarisorujuara. Aammami suliffigaakku taavalu katersoriartarlungalu. Aamma pinga. Morten, sulilernermali nalaani ukiut 13-it matuma siorna sulliseqqaalerpara. Morten inuuvoq asannittoq. Tunniusserusuttoq asanninnermik. Pakkusserusuttoq. Ikiuukkusuttoq. Morten qiimasuuvoq. Inoqatinnguanilu tamaasa asanninnermik tunerusuttuugai. Maani suliffinnguanitsinni innarluutissat sullivianni Morten initoorujussuuvoq. Tassa, aamma tassani immaqa pissutaaqataapput asannittuunera, qanilaartuunera, ikiuerusuttuunera. Morten sulinngillatuaraangat sullivipput soorlulusooq nillunganerusutut misinnartartoq. Tassa maani illartilluta, nuannaartilluta, suleqatini illartillugit, pakkullugit. Tassa suleqatiminut taamatut pissuseqarpoq, sulisunut aammalu sullitaqatiminut. Taamaakkami sulinngilaartuaraangami initorujussuusarpoq. Allapalaarineq. Tassa nuannarisaa. Aamma ikaartiterilluni nuannarisorujussuuaa. Ataasiarlunga peqatigalugu suleqatiginikuuara. Tassalu Mortap imminut nuannarisorujussuugami nuannaartoralugulu Air Greenland. Taava isumassarseriarama Air Greenlandimut iliuuseqaqatigilaarusullugu. Taava mersornikuuvugut atortussatsinnut katersisinnarluta. Norsaq piniarnermi unaap isaasalerlugu talimmut uiuliunneqartartoq taanna mersorteqqaarpara. Taava taassuma Norsap iluanut Norsaq timmisartorsuaq allap aamma mersortippara. Taava taatungaatsigu ati taanna Norsaq ikkussinnarlugu assilianngorlugu Angajaaq kusanartorlu. Taava Air Greenlandip pisortaanut nassiunnikuuarput tunissutitut. Taanna tigulluarneqarnikorujussuuvoq Air Greenlandimi. Kingornalu Mortap aamma allagarsivoq Air Greenlandiminngaanniit tunineqarluni timmisartup taassuma Norsap assiliartaa tunissutisiaralugu. Taavalu taassuma kingorna Sermitsiakkut aamma Mortap nittarsaanneqarpoq ajunngitsorliornera toqqammavigalugu. Kingorna siorna Nuummut tikeraarami. Taava Air Greenlandimut aamma pulaartinneqarpoq. Taavalu aamma timmisartumik allamik S-61 timmisartutaannik aamma tunisilluni. Taavalu takorusutaa tamarmik takutinneqarlutik. Nuannersorujussuuvoq iliuuseqaqatigiinnerata kingorna Mortamut pissusilersuutigineqartut. Pikkoreqigami tassuunakkut aamma takuteqqippaa asannittuunini qanilaartuunerani iliuuseqarusuttarninilu. Aamma maani taanna ilisimaneqaatigivaa illoqarfinnguatsinni. Mortap taamaaliorneqarnini qanoq tigorpasippa? Soorunami inuttaa tuppallertarpoq taamannak utertitsiffigineqaraangami, nuannisartartorujussuuvoq. Aamma Nuummut nuna feriarnialersoq paaseriarakku aqqutissarsiutilaarnikuugakku. Taamaalluni aamma Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen pulaariataarpaat. Taava taassuma kingorna Kim Kielsen peqatigalugu Air Greenlandimut aamma pulaarlutik. Taamaalluni takorusutaanni tamaasa takuai tassa ikioqatigiinnitsigut. Taannalu Mortenimut angisoorujussuusoq suli massakkumut eqqaasarpaa nuannaarutitut. Aamma Angaju aamma aallakaatitseqatigivaa Senior Wauwaumi raatiukkut. Tassa innarluutilinnguamik taamatut iliuuseqartarneq inummut nalitoorujussuuvoq. Taamaammat Mortenimut taakkua iliuutsit aamma nalitoorujussuupput pissusissamisoorlutillu. Hej Morten. Nuumminngaanniit, saunartartut peqatigiiffianinngaanniit. Kammaalluarpunga, kammaalluaravit, ajortoqalerpat, pisoqalerpat, ilagissavagit, ilagissavagit, ilagissavagit. Kammaalluarpunga, kammaalluaravit, ajortoqalerpat, pisoqalerpat, ilagissavagit, ilagissavagit, ilagissavagit. Ja, Morten. Qutsavigilaarusuppatigit, Qeqertarsuarmut tikikkaangatta, tamatigut takugaangatta ornigulluta eqinneqartarnerput nuannarivallaaqqigatsigu. Tassa tassuuna asanninnerujussuarmik tunisisarnerit uppernarsinikuuarput. Tassanngaanneerpoq taama nalunnginneqarnerit uagutsinninngaanniit. Taamaattumik nuannaartittarpatsigut, taamaalilluta nuannaartinneqaraangat ilinninngaanniit nuannaartitsiartorluta. Nunaqqatitit nuannaartittarpagut, nuannaarnermik tunineqarnikuulluta ingerlateqqittaratsigu. Taamaattumik Morten, illit pisooqataavutit nuannaartitsisarnitsinni uagut aamma Qeqertarsuarmi. Pilluarujussuaritsi Qeqertarsuarmiut Mortenimik ittumik, taamaattumik inummik peqarassi, usornaqaasi. Siunissami takoqqikkumaarpugut ilaa. Ilumut. Henrik Kammanilu. Peace, love and harmony. Takuss. Morten, sunaana tigummi? Kivissaanga. Innarluutillimmi. Tunisittaratta taakkuninnga. Tassa illit ulluinnarni qiimmassaasuusimavutit, aa. Suu. Aa, nuann. Kisianni pinga sisamanngooq. Taamatut tunitilluni qanoq ippa? Ajunngilaq, nuannartorujussuaq. Kisianni qiiamminalartarnermik tunisillugu. Qiimmassaasutsialak. 2017. Nuannaartorujussuuvoq meeraanerminngaanniilli. Innarluuteqarluni inooreerami aamma. Kisianni aamma soorunalimi oqimaattarpoq uaguulluni. Qanoq nalinginnaasutut paasititsiniarnera kingusittarami. Kisianni meeqqat nakorsaanukaraangatta qujaffigineqartarpugut soorlu pikkorissinngitsut, qanoq piginnaaneqarfiit. Kialaartuunera, tunisisarnera. Eqqartoriarlugu oqarfigisarpaatigut aallaaveqartuugatsinni. Taamatut pineqarami, taamatut inoqatiminnut tunniussisartoq. Nuannertorujussuusarpoq nalilertikkaangami paasillugu tunniussaqarsimallugu. Ingasappaammut qujamasuuffigineqaraangatta taamatut tunniussigaangat. Ilaanni soorunalimi aamma inuinnanngukkuluugatta nakkarfeqartaratta taamaortumik taamaaliisimagaangami qujaffigineqartarpugut inoqatitsinni ullormi tassani taamaalluni moortunnguaq naapillugu pakkunneqarluni. Tassuunatigut qujaffigineqartarpugut. Qanoq soorlu akuulluni nuannarisartorujuuaa. Piginnaaneqarfigivaa nuannarivaa ikiuunneq. Assorujuk. Immaqa ataataaniippoq taanna ikiuukkumatut inoqatiminut. Inuk naapillugu nuannaartoq qungujulasoq. Taakku. Pilluarnartartorujuuvoq. Aamma qanoq kamaqanngitsuugami akuttusoorujorujussuugami arlaatigut oqarsinnaasarpoq taamaallaat. Immaqa aamma maani Qeqertarsuarmiuni akuerineqarnani maluginikuugami ila taamatut qisuariartarnikuugami soorlu arlaannik siullermik qinngasaartikkaangami iluaanngisarami. Tamakkuninngaluunniit tusaassaarnikuugatta. Immaqa aamma taanna sunneeqataasinnaavoq. Tassa nuannarisorujuuaa sukkaleqqaalernini. Kisianni uagut najummatserlugu ila sukkalinnut paariuaannartarparput. Noqqaajuaannartuugami sukkalinnut ajugaarusussuseqarusuttorujussuulluni. Taava taamaalluta ipararlugu misilikkatsigu nammineeqqullugu. Nammineq tassa sukkaliinnalerpoq. Taava ukiukkut, ukiut tamaasa meeqqat nakorsaaninngaanniit alakkarneqartarami. Tassa assortorneqarnikuujussuuvugut sukkilersinnaanngimmata innarluutillit. Kisianni piginnaaneqarfigisimagamiuk taamanikkut assortuinnarmik alakkaqqunikuuara, qujanartumik sukkilerluni napparsimmaviukarami. Aatsaat tassa qulakkeerpaa sukkilertartoq. Tupigusorujussuarnikuuvoq. Tassami soqutigisaminik aallullugu ajugaaffigalugu sukkilerluni. Qanoq ippa angajoqqaajalluni? Nuannertorujuuvoq. Assannguit taavalu seeqquit mamiuittuunikuupput orlusaartaqattajaarnermut nammineerniarneq. Kisianni ajup pikkorittoq ullumimut tikillugu nammineq suli sukkilertarpoq. Moorta meeraq inooqqaajusorlu ilisarisimavara mikisunnguuneraninngaanniit malinnaaffiginikuuara. Moorta inuuvoq asannittoq, mikisunnguullunili. Moorta asanninneq annertuumik aamma aataaminik pissarsiarinikuugamiuk. Kikkut inuit tamaasa assigiimmik asasarpai, kinannguugaluarpat kinaagaluarpalluunniit assigiimmik asanninneqarpoq. Moorta sunut tamanut ikiuukkumatuujuvoq assersuutigalugu arlaannik susoqassatillugu soorlu Klubbermiut ikiuunnerani Moorta peqataajuaannarpoq. Illoqarfimmi aaqqissuisoqassatillugu inuusuttunik ikiortissarsiortuarpat Moorta tamatigut ikiuuttarpoq. Klubbimiittarneri aamma eqqaalaaratsigu. Sulerisarpisi? Puulertarpunga. Taavalu appisimaarlutatut assigiinngitsunik aamma. Appisimaaraangassi taava illit susuusarpit? Tassa appisimaariartarpunga. Ilaa aamma erinarsorneq nuanneq. Suu. Taanna oqaluttualaarsinnaaviuk susoqaraangat soorlu erinarsortarpit iluatigut? Appisimaartoqaraanni appisimaartarnikuuvunga. Aamma. Takanani aamma appisimaaqataasarama. Neriniartarfiimi. Nammineeruna aamma ilaa atortagaqarputit. Sunaana atortaqaat? Immiussanga. Louisillu immiunnikuuarput. Immiunnikuuarput. Nammineq sanaa imaluunniit? Nammineq sanaa. Ludvig kisianni immiuppaa. Taava pisimaarnera aaqqittarpaa kisianni guitarerluni. Inuusuttut nuannaaraangatta appeqqusaasarama. Qanoq misigitittarpigit appikkaangavit inuit, qanoq ippasittarpat? Qatilluartarput. Nuannaarpasittarpai. Suu. Qanoq klubbimiittartigivit? Sivisulartarunaraluarpoq. Kisianni ilakka ilanngerusuttarakku sineqatigisarakkit aamma. Morten, maani inuusuttut naapiffianni aalaakkaasumik orniguttartutut uagut ilisimalluarparput. Morten ukiorpaalukasinngortuni taamatut ingerlasuuvoq. Maani qanilaarnermi, nuannaarnermillu aamma tunniussisartuulluni, klubbertartoqatiminut taamatullu aamma sulisunut. Tamatsinnut tunniussaqartarpoq annertuumik, nuannersumik, unnuup ingerlanera. Taamatut Mortap tunniuttagaa uagut tigulluarlugu, peqatigalugu, akuuffigalugu. Ukiorpaalukasinni ingerlaffigivarput taamatut. Tassa Morten tamatigoortorujussuarmik maani klubbertarnermini tunniussaqartarpoq assigiinngitsutigut soorlu aamma guitarerneq. Naak tamakkiisumik imaattoq guitarersinnaanngikkaluarluni kisianni nipilersuutit malillugit, tusarnaakkanik malillugit guitarertarluni. Nipikitsuunngitsumik tassami, nippaarissumik, sunniuteqarluni nuannersumik taamatut pisarnera. Aammalu peqatigalugu assigiinngitsunik maani pinnguarnersornermi peqataasarnera. Taamatullu aamma isummersornikkut Morten tunniussaqartarpoq annertoorujussuarmik nuannersumik. Pingaartittarpiuk aamma ilassiortunissaq? Suu, ilassiortunissaa pingaartittorujuusarpara. Nuannertorujuusarpoq. Nunaqqataasutut illit qanoq Mortat misigisaqarfigisarpiuk? Mortat uanga misigisaqarfigisarpara asanninnerujussuarmik peqartoq. Mortat naapiliinnarlugu pakkussorujuttarpoq, asanninnermik tunisorujuttarpoq. Inuk nuannaartuuvoq, aamma takusarpara allat taanna malugisaraat maanimiuinnaanngikkaluartut takusinnaasarpara malugalugu aamma malugisimallugu uummatiminnut aamma toqqorsimasaraat takusarpara. Malugisarpara. Qanoq tunisarpaatit Mortat? Asanninnerujussuarmik tunisarpaanga nuannaarnermik inuuneq soorlu oqitsuaraq. Tunniuttarpaa pakkussinermini asanninnerujorujussuaq misigitittarpaa. Tassa taanna malugisartagara Mortaminngaanniit asanninneq. Qanoq, tassami inummik taamaattumik akornatsinnittoqartoq ilaa qanoq oqaasertalersinnaaviuk? Oqaasertalersinnaavara qujanartoq Morta inuusimasunnguaq. Qujanaqaaq aamma nunarsuatsinnukarsimammat asanninnermik pajulluni nuannaarnermillu. Morten timersornermi aamma nuannarisalerujorujussuaq. Sutigut tamatigut ikiuunniartarput tassa arlaannik timersoqatigiiffimmi aaqqissuisoqaraangat. 49-mi siorna atorluakuttukuttoorparput arsaaffimmi. Arsaaffimmi arsanik aallertartutut. Aallertartunut aqutsisuuvoq. Saapa nalagaa. Taavalu aamma naammassigaangat taava aamma eqqagassat tamaasa allallu tamaasa katersorlugit. Sunut tamanut ikiuuttorujorujussuuvoq. Qujanartorujorujuuvoq una pikkorittoruni tassa. Ikiuukkusunneq nuannarisorujussuugakkit aamma. Asanninneq pingaarnerpaagami. Ilaqutakkalu nuannisartartorujuugatta.